Aquí ya no hai más series, ¿hai o no? ¿Dónde queda el mexadín, tú? Ah, pa allá. Si sales, bajas por la...